txhav txhav kuv tsis tau qhov zoo kom uas nej saib na. Tab qeej siab mas zoo nkauj no. Aiv loo, sab tod aiv loo. Li no los. Nplawm no. Yog koj mus lub ua no tag nrho ces, kom tau, a cas tias ua koj mus tod twg los. Sib qia xwb, los sib qia. Lub uas nws mus hauv kas no mas koj tsum mus ob lub, koj tsum mus ob lub. Nyas, Koj mus lub ntxhib lawm, koj mus lub uas peb lub ua, ces mus ntxhib lawm. Ces lub no ces koj yog lub mus no lawm. Sau tuaj lawm, sau los ntawd lawm. Koj kom ua ib nyuag ua, ib nyuag khwv zog me ntsis ces khwv no, sau tuaj ntawd lawm, kuv sau tuaj ntawd lawm, mas koj nyob lub no lawm. Tiam sis koj dhia los lub pem no lawm tiam sis lawv xav tias tsis koj los tsis tau yog, tej zaum lawv tsis paub lawv los tsis tau yog. Ces koj dhia lub rov qab los nrad. Ces khwv thaum uas koj yuav rov qab los mus tos tus sau ces koj mam los tawg lub koj. Txhua yam mas kuv rau nej yog tias qhov txaj muag, yog leej twg tsis txaj muag ces yeej ua tau. Kiv ces kuv yeej pom kiv thiab uas qhov uas kiv thiab qhov uas koj tsis pom rov qab no ces kuv yeej yog. Koj nco ntsoov hais tias txhais no yuav tsum rov qab, mas zaj ces koj mas, koj ua cev no ces tej zaum hais tias tej zaum yus khwj tsis tau yus cev. Koj ua li ko xwb ces peb twb duav, peb twb duav twb nrog koj yawb txog twg li thiab. Ua no yuav txhob txaj muag, txhob txaj muag thiaj ua laib os. Txhob txaj muag thiaj ua laib, ho cov txaj muag ua pais laib. Txhais no mas yuav koj ua cas xij tiam sis ua mas yeej muaj lam kam ua. Rau li no lawm, yog lawv chib koj lawm, hais txog qhov lawv chib yus, yus tus nyob hauv tsev, yog tus nraud nws tsis mloog yus, yog nws ua chib yus lawm, yus paub hais tias nws chib. Ntaus taw, ntaus taw, yuav mas ntsaws no mas. Nim no ntxuav li tias lawv ntshai lub no, lawv tuaj lawv ntshai lub no. Yog lawv chib koj lawm, chim siab lawm na. Ua tsis tau. Koj ua txhais taw muag. Thaj no thaj khav cuam no. Thaj qhum lawm no, qhum lawm, lawv tsis muaj hais. Ntau no es sab no twb tsis mus. Mus mas mus sab koj mas. Ntau kiag mas mus. Koj ntsia na, Thais tiag. Thais tiag mas lawv chib lawm. Thais rau, thais rau. Lub no mas, thais neb coj mus ua. Yog lawv chib lawm, yog lawv tsis chib mas txhob ua. Lawv chib, khwv hais tias koj kem los lawv tsis kem, koj kem los lawv tsis kem, lawv ua kom dhau yus. Ces yog tias koj ua peb lub xub nkaus ho yog tseem ua qees thiab ces ntaus taw ntag, ib yam tias cem ntag os, cem ntag. Mas koj, lub no koj nco ntsoov tias ua kom muag, ua kom muag nco ntsoov os. Muaj ceem qhov uas khav cuam mas. Ua lawv ntshai os. Qhum no mas. Qhum, qhum, qhum. Koj yuav ua kom txhais taw muag. Ib ntaus li no. Kuv mas tseem txhav lawm. Kuv hais rau nej cov hluas na, khwv thaj no, yog hais tias thaum kuv tseem hluas ua tau zoo, nej cov sawv nej niaj nrog kuv ua los zoo luag tshaj plaws. Lawv ua ces yus cia nrog lawv ua na. Ces yus ntsia xwb, yus ntsia xwb na, yus cia pab lawm. Yus xav qhum rov qab no mas, yus xav qhum no mas. Lub koj, qhov no twb yog koj khav qhov no xwb ne. Rau pem no ces khav ntawd xwb ne. Hauv qab nrog tsis ua los ua qhov no qhov pem. Hauv qab nrog mas tsis ua, hauv qab nrog ces ua nej cov uas nej hnub ua lawm. Ob lub mas koj thiaj mus tau. Koj yuav ib nyuag mus, ib nyuag mus mas koj thiaj ua tau. Me me thiab. Koj ua yam hauv nrov. Nws khwv thaum yog ua li cas los nws tsis los, chib lawm. Chib lawm. Yog li ntawd, koj nco ntsoov tias mus kom zoo kom kub xwb, kub xwb. Lub no mas, lub no ho tshuav qhov lub nkaus qeej. Lub nkaus qeej kuv tau kuv ua ntej. Khiav rau sab tod, khiav rau tod thiaj yog. Sab tod mas tsum sib khiav xwb os. Thaum los mus rau qeeb zog ntsis, thaum uas koj los kiag no mas qeeb zog mas txog Koj mus lub uas koj li lub uas ces mus deb no neb ces neb coj mus ces neb mam mam fwm. Kis rau qab, kis rau qab ces tsum tsum neeg thiab. Koj ntsia os, fwm los qhov no, yog kuv nkaug qeej ces kuv txog qhov no ces kuv twb mus rov qab no lawm. Yog hais tias kuv tsis nkaug qeej qhov no kuv tseem tshem, tshem rau qeej, raug puag tod na, raug, lub no mas neeg coob txhob ua, lub no mas raug rov saud, rov saud. Khwv lawv nyob kiag ntawd lawm, tsis pub raug li. Txog ntawd lawv yeej xav tias raug lawv xwb tiam sis tsis pub raug. Rov qeej tsam loo no rov qab tod xwb. Tsam loo rov qab tod xwb, mas tseev kom mus ib kab no xwb. Qeeb ib zaug no mas yog koj ua koj tus cuj tum ntsawm no ces nws lub no mas nws mus tsis qhaub na. Ob lub ces koj los kiag thiab. Nws txhob qaij, txhob qaij. Thaum koj hwm tau zoo, es koj nyuam qhuav pib tam sim no ne, pib cov ua laus no ne, muab thaim mus ces neb coj mus ua ces tau mas. Muab thaim cia mas coj mus saib, neb coj mus ua tiag tiag. Mas me ntsis, peb zaug me ntsis mas koj ua tau zoo ntag, lub no mas koj ua peb zaug me ntsis mas koj ua zoo na. Koj nco ntsoov tus cwj pwm no mas koj yug koj lub cev kiag. Koj yug koj tus pwm no. Lub siab meej pem ob txhais tes yaj kuj lem laus lawm na. Lawv hais tias nas ncuav, qeej nas ncuav. Ncuav ntxuaj tw. Koj saib tus nas ncuav, koj mus tu tus nas ncuav li cas? Mus thawj ib lub, lub thib peb. Mus rau nas ncuav mus kawm os. Li no, li no. Nej xees tom Diab Lub mas thaum ub tsa ib sab xwb, ib sab xwb. Nws tsis zoo pes tsawg. Lub nas ncuav kuj ib yam lub puag ta. Niag tshuav, niag niam tshuav. Niag niam tshuav. Yog tus neeg tuag ris sub, peb ua kawg. Ceev ceev, ceev ceev.